I den otro informe, djamars próksimo lo tin un seminario ku ya kaba a kapta atenshon di nos komunidat. Ta trata aki di The Creative Destruction of Education, duná pa profesor Ryan Peterson. E tema di e seminario lo ta enfoká riba desaroyo di edukashon. E seminario aki ta sigui uno anterior ku a wòrdu duná aña pasá i ta un parti di un serie ku lo kontinuá i basá riba estudionan hasí. Basá riba investigashon ei di aña pasá i e resultadonan i e seminario ku m'a duna aña pasá ku ta kai bou di e kapa di One Happy Island Values Research, edukashon a resaltá komo un di e faktornan kardinal den un desaroyo sostenibel unda bo ta touch no solamente e práktika òf aktitutnan pero tambe e balornan i normanan. Esaki ta eigenlijk un parti di dos di e serie eigenlijk. E título di e seminario aki, kual ta The Creative Destruction of Education, a kapta atenshon di inmediato. Ku e título aki ke ilustrá desaroyo den edukashon. Creative destruction òf destrukshon kreativo no ta un konsepto nobo. E ta un konsepto ku a wòrdu introdusí un 50, 60 aña pasá dor di un ekonomista, Joseph Schumpeter, ku ta basically a introdusí e konsepto pa purba di splika ku tin biaha den ekonomianan òf den komunidatnan di desaroyo sierto modelonan, sierto práktikanan a funshoná hopi bon den pasado. Pero bo ta yega un sierto punto di saturashon unda un modelo aktual òf un solushon aktual ya no ta aportá mas na desaroyo. Anto e ke men di ku e ora e kambio mester bin di paden bai pafó, un creative destruction. Bo ta destruí algu, pero kreativamente di paden algu nobo ta sali. Esaki ta pa por yuda ku e desaroyo por bai mas leu den futuro i aportá na un desaroyo sostenibel. E seminario aki ta pa un i tur ku ta den kontakto ku e mundu di edukashon, pues práktikamente henter pueblo. Esun ku lo resaltá primordialmente ta personanan ku ta direktamente òf indirektamente involukrá den edukashon. I pa mi edukashon ta un konsepto amplio, no solamente esunnan ku ta den skol, no ta solamente dosentenan òf schoolleiding, pero tur hende ku ta involukrá den desaroyo personal i desaroyo profeshonal, sea den sektor públiko òf sektor privá, ta kordialmente invitá. Pues e ta touch e tema di desaroyo profeshonal, produktividat, kalidat di enseñansa, ku un konsepto mas amplio ku solamente un klas lokal òf aktualmente mas i mas virtualmente. Dus esei ta un parti mi ta kere primordial, pero di otro banda mi ta kere famianan, komunidat en general, espesialmente esunnan ku tin yu, anywhere entre 3 luna ku 33 aña, bij wijze van spreken, ku ta den proseso di desaroyo, ta den skol, mamanan ku tatanan ku ta puntra nan mes, "Bo di kon e generashon nobo no ta siña manera ami tabata siña antes? Di kon nan ta kapta sierto kosnan i no ta kapta otro kosnan? Òf na skol nan a bisa ku mi yu tin problema pa siña. En berdat e yu tin problema pa siña?" Si bo ke tende mas di e puntonan aki, e charla lo tuma lugá e siman próksimo i un i tur ta keda kordialmente invitá. Un invitashon kordial na tur hende pa asistí na e seminario Creative Destruction of Education, otro siman djamars, ta 7 na universidat. Pa asina tambe kompartí pensamentunan, ideanan tokante kon nos ta hiba edukashon den nos pais en general dilanti pa e próksimo aña. Pa Notisia Awe Nochi, Aishel Simon. E seminario lo tuma lugá djamars 21 di yanüari den aula di Universidat di Aruba. E orario lo ta di 7 or i entrada ta kompletamente gratis. Esun ku ta interesá por asistí i diskutí den e seminario, komo ta mustra di bira uno hopi interesante.